Lam sugo jotno na ani ketal video norok sekang nai gradi o video clip no. Norok bode o video no nai mani eba kheba khna mani yagulo belai kheno wanaja jodi nugui wanawo hinkhe obo nungsimi wanaya omohai kwbangma borok no tongo je obono nugui masapano wanaya kwrui obo wngkha kono atka tok sajaknai omohai tokya obo wngkha krau eba kheba tokha chini kok bai hino tokha kosom Hinkhe jotono saiman baina botok koksa kokno copy khlai hingangke tokha rokno kono dino phono norok khnayo khona je kok sawui papa rokhinui nuhunmani tei papa hini simi nuhunya omohai kwbangma word no bo sawo tei copy rok bo khlaio omohai video rokno nugui belai kheno wanajak o video belai kheno social media o viral ongjak tei oborokno nugui borok rok bo belai kheno wanajak Aw wana nani bokok no kubuni tok kok sanai se sawi mano fiaba tok khorok le kuno dino phano nogya khose omohai ke kok samani norok bo khnayo khona kuno dino phano tokhano kok samani jebru o tokhano omohai ke kok sajak nugui je video khlainai obo bo khorok ramui ma tongkha je omo bahai ke possible hinai tei wana tatoino bobo video camera o capture khlai naharka omohai kurundino phano nogya ko hunai o video no nongmani yagulo bokhawo kwbangma no question eba kheba sungmung asai phayo je sungmung wngkha tokha kunudino omohai ke borokni khorang tiklai de man normal o hinkhe atka chini kok bai hingno atka fiaba english bai hino parrot o tok rokno simino kok samani nogo normal o hinkhe fiaba kuno dino phano nogya tokhano kok samani fiaba tokhabo borokni khorang tiklai mano obo belai kheno wanajaknai kok puilao ang o video clip no nongmani yagulo ang bo sak ma hinga je niji no nogya angkhana je tokharokno kok samani tarpore ang ani ganagini nokarini borok rokno phunukka tokhabode kok sahinui tarpore khano moba puila sinung mani bla rokhini salaika borok bo belai kheno wana laija fiaba omohai kuno dino phano nogya khona eba kheba khnaya khona norok tokhano omohai ke kok samani hinkhe o video khe nogui mankha tokha kok sawi tongmani jemon parrot rok borok rok bai kok sama haikino o tokhabo omohai kino kok sawo sungjak kahangkai oboni copy khlaio tei sungjak ma haikeno bobo firong mungbo rewo je saiman mani social media Facebook Instagram Reels tei YouTube short YouTube long rogo belai kheno viral ongjak o video clip o video wngkha Maharashtra ni Palghar Mara talukani kaisa chikonsa parani o video hine saiman kha o tokno puila manmani hinkhe aroni khoroksa family poribarni khoroksa burui khetao o tokha klaijak belai kheno sagobo dokumanjak mankha puilao tei omono khairokjagui logino romui tokha nijini nogo tei tubaimani yagulo o tokhano naikolui pusinani chesta khlaika 15 din jora hingangke bini treatment khlaijak tei bono tugui rogobo charikha bini sago dokumanjak wngma bai 15 din ni ulo kahamke naijakma bai o tokha ahruke no bini sak sori jotono recover wngkha tei o tokha bai bwrui relation belai kheno kaham ongreruk ongui thangka tokha bo o bwrui no sinuo nijini borok hinui tei bwrui bo o tokha no nijini pet haikeno pusikha bornogo no toni jakha pusijakha tei borok peitongma hai borok kok sama haikeno bobo copy khlainani tei srwngnani naikha o tokha hinkhe aboni yagulo pheno bo aste aste kok rok bo srwngkha tei khorang rok tiklaika papa kaka baba omohai rok hinui tei omohai shobdoni khorang bo clear khlaino sawi bo mano tokhani khugo omohai khorang rok khnawi belai kheno wan laijak lukorok
Ao tamle wanaya tongnai. Omahai amsuk bosor juk thango phayo kunun dino phanase omahai khnaya ko nogya ko fiaba o video ni bisingtui nokma bai belai kheno lokoro wana laijak. Tabuk sungmung hinkhe oborse Tokha chini borokni kok sama haike bo kunun dino sawoide man obo normal de. Fiaba o kok no tui kebo phano bisas khlaiya. Tei bisas khlaijaknai bo kokya Tokha amhaike kok sawi mannai hinui. Tei baksa borokni khugo ngangke omahai rok bo khnaka je o video clip AI bai se swnamjak hinui. Yakeba artificial intelligence bai o video edit khaijak hinui salayo. Phiaba ambohai kunuya obongka kaisa real video clip ar jagao kuno edit khlaijak ya kaisa family borok rok social media o nugjagui no omokok rok no reveal khlaika. Tei a poribar ni khoroksa borok sawi khnarika o Tokha kubui no borok haike borok ni copy khlaiui kok sawo hinui. Tei borok rok no bo phunukha kubui real video sagui. Hinkhe o video no nai saimanka je Tokha borok ni normal khorang nogo bwtui saimanna ka hinui phiaba borok bai miliui tongya. Jemon atka rok tongui tongma haike. Jodi Tokha rok tongui tongha hinkhe borok ni je kok samani oborok no swrungtui kisimisa kok bo sawi mano hinui saimanka. Hinkhe norok ni rai bwtui comment box o habui comment khlai joto sabai di kaham hamya.